La nevera. Vamos a ver el selector de posiciones de la nevera. Bueno, la nevera tiene 4 posiciones. Ahora mismo estaría parada, ¿vale? Apuntando hacia arriba. Esta es la posición de parada. Y después tenemos, esta sería la posición de funcionamiento con electricidad. Pero aquí, para poder usar así, tenemos que estar en un camping o en un área donde tengamos la autocaravana conectada a electricidad a 220 voltios, ¿vale? Si no, esto no funciona, ¿vale? Y esto sería el método recomendado, ¿vale? Si tenéis electricidad, siempre usar la electricidad mejor para la nevera, ¿ok? Después tenemos el funcionamiento con batería. Y esto lo usaríamos para cuando estamos en marcha, ¿vale? Cuando estamos en marcha lo ponemos para uso con batería, pero este modo digamos que enfría muy poco, solo para mantener el frío, ¿vale? Pero enfriaría muy poquito, ¿vale? Pero bueno, cuando estamos en marcha es el modo que tenemos que utilizar. Y por último tenemos el modo de funcionamiento con gas, ¿vale? Entonces, evidentemente tenemos que tener abierto el gas. Cuando seleccionáis este modo, veréis que veis esta lucecita que hace intermitencias, ¿vale? Si no hiciera estas intermitencias, significa que tenemos que darle habilitar la electricidad, ¿vale? La electricidad está apagada, ahora está encendida. Con este interruptor lo que hacemos es darle electricidad a la cabina de la autocaravana. Bien. Entonces, ahora que está esto haciendo intermitencias, significa que está en modo gas, pero todavía está apagada la nevera. Para encenderla tenemos que apretar aquí, en este selector tenemos que apretar, ¿vale? Y se apaga la lucecita. Según cómo, puede ser que tarde un rato, ¿vale? Puede ser que tarde un rato en apagarse, entonces ser insistentes. Si tarda un ratito, pues aguantáis ahí un par de minutos, ¿vale? Y luego soltáis. Esto significa que se ha encendido una llama por detrás de la nevera y esa llama es la que hace que la nevera funcione, ¿vale? Si se apagara la llama, esta lucecita volvería a parpadear. Y bueno, y aquí seleccionamos la potencia, aunque queremos que funcione la nevera, ¿ok? Entonces, acordaos, si tenéis electricidad, electricidad, si no, gas, y en marcha siempre con batería.